Hallelujah. Tuzan a zan thumnak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran nili zan in Bawipa nih kan revival program zong a kan thawkpiak i nilini zan in siseh, ningani chun zan in siseh, nihin niruk ni chun zan tuzan cu minung lei in cun a dongh zan si. Sinain thaizing chun a tang rih i thaizing chun zong zaangfahnak tein rak chuak kho rih u law ti kha Jesuh min kan sawm hna. I tutan ah Bawipa nih a kan zaangfah i peknak kong nan sinah Bawipa nih innka kaupi a kan onpiak i thawngṭha kan chim tette kan khan i nizan ah Bawipa nih a herh a ti caah a si lai. Thawhlawm kholh a si hnuah Bawipa nih na chimmi kan chimtermi thawngṭha hi a tak in tuzan ah an langhter a hau. Cucaah cun thawhlawm khawl ṭhan u tiah na chimh hna lai a ka ti i nizan ah i pulpit cung i caan kan hman hnuah thawhlawm kholhnak kan rak ngei ṭhan. I khuaruahhar thil nannih ca zong khuaruahhar a si lai tiah ka ruah i keimah ca zong khuaruahhar thil ngaingai simi cu nizan ah pumh a dih ah khan kan pale thawhlawm a relmi nih thawhlawm ah ID an thlak tiah an rak chim. Le a cheu nen timi cu thawhlawm a zal i a chuahnak ah hin a ID hi a chuah chih i a thlak chih sual rua tiah a ruatmi an um. A cheu nih cun tinhmi nei in a thlak bak la ti a ruatmi an um. A cheu nih cun nizan ah thawngṭha na chim i na pastor nu kha thawhlawm pek awk a neih lo tikah thawhlawm bawm ah amah le mah thawhlawm ah ai chia na timi hi atu zan ah thawhlawm cash a nei ti bak lo i a ID kha amah le mah thawhlawm ai thlakmi a si ko lai tiah a timi nan um. Kei zong ka khuaruah a har tuk. I zeidah a si ti si ahcun tuni ah amah he zong kan i tong. Tuzan lei ah khan a rak lut i thlacamnak khaan chung i thlacam piak ding in ai ṭan simi ah khan a rak i tel ve i a rak lut i a ka timi cu keimah cu a ka ti. Nizan thawhlawm bawm ah ID a thlami kha ka si tiah a ka ti. Aw a si tak tiah ka ti. Nizan kha te thawhlawm thlak ding ka nei ti lo te. Tangka fang khat hmanh ka nei ti lo i ka ID kha ka thlak a ti. Nihin chun ah lahkhah a tho i ka ID kha thongkhat in ka rak tlen tiah ti. Khuaruahhar tuk a simi cu nizan ah a thinlung in cun thongkhat kha a chiah cang. Asinain a tangka in cun a nei rih lo cucaah cu kusa a ID kha a chiahmi si. Nihin ah cu thongkhat cu a rak put i kha ku pa kha zaangfahnak ten na um maw? Zaangfahnak te hmai a rak chuak ta law. Zeicahtiah kan ton bal lomi a si. Mah bantuk cu kei zong ka tong bal lo. Atu hi amah bantuk cu a voikhatnak lawng ka hmuhmi a si. E cucu a tawi fiang tein nizan ah na ID na ṭhehnak kong te cu na chim kho hnga maw? Hello kha zahan kha siama mengku nih a hlu kha kan khon ṭhan lai ti le ka pek ning kha um ti lo ka um ti lo le Pathian nih ka chawnh cu na phone kha la ka ti le ka vun la ma khon ka phone hnu ah hi velo ka ID te hna velo credit bank debit card te ka chia cu ma ka vun zau le oh ID kha vun pek ka ti le oh Pathian nih thlak ka ti lo bom paisa bom chuak ka thlak ka thlak le zeitin ka tuah la ka ti le Pathian nih tangka velo check Zanlei ka lawipa khi check ka ngahmi um le mah kha na pek te la ka ti. Pakhatnak cu zei zei thla ka tuah la ma ID ka thlak ding cu ka ti le ka thei lo zei a tuah ka thei lo. Asinain Pathian nih mah kha valo ah thaizing ah check in nai thlan te te la ti kha ka timi si mah kha. ka thinlung chungah Pathian he ka chim tikah Pathian nih ka vun chim tikah a fiang ngai a si hnga maw a si lo a si taktak hnga maw ti khi zei kan ti la a fiang tein khi ka chim le bakha keimah zong ka khuaruahhar ve pek ding zong ka nei ti lo ding kha Pathian sia ka halmi cu Pathian zeithla ka pek la ka ti le mah ID hi na pek la timi ka chimmi kha no ka ngaimi si ti tawinak te ka chim si kai lo. Kai lawm tuk Bawipa thluachuah pe seh na kir kho ṭhan cang ko. Kha a van chimmi kha chikkhat te ka nolh la mu. Thawhlawm kholh ṭhan si tikah te case ka nei ti lo ti zeihmanh mah le Bawipa zeidah ka pek lai ka ti i na telephone kha la a ka ti ti ka telephone kha ka van zoh i mah cun ka ID kha Bawipa nih na ID kha chia law a ka ti ti nizan zan lei a rak lawi pa khan lahkhah te a thohmi check a um mah kha Bawipa nih thaizing ah mah na tun lai i case thongkhat in na ID kha na tlenh lai tiah ka ti i thawhlawm kha nizan ah thongkhat a thinlung a chiah i nihin ah a tak in a rak put timi te kha kanmah zong ka ton bal lomi si ka voikhatnak ka tonmi si nan nih zong nan voikhatnak si lai tiah ka zumh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Siahcun zaangfahnak tein Samuel pakhatnak kan kau hna lai. Pakhat Samuel Pakhat Samuel dal khat caang hnihnak kha ka rel lai. Pakhat Samuel dal khat caang hnihnak kha ka rel lai. Nupi pahnih a ngei. Pakhat min cu Hannah a si i a dang pakhat min cu Peninnah a si. Cun Peninnah cu fa a ngei, sihmanhsehlaw Hannah cu fa a ngei lo. Ka lanhtak lai, caang ruknak ka rel ṭhan lai. Cun Bawipa nih a nau inn a khar caah khan amah a engtaitu nih khan amah cu a thin hunter awkah ṭhalo tein a ti hram tawn. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I kan van relmi ah khan Hannah cu ti a va caah nupi pahnih lakah pakhat a rak si. Ka nolh ṭhan lai mu. Hannah cu a pasal caah khin nupi pahnih lakah pakhat a rak si. A va i a nupi dang pakhat a min cu Peninnah kha a si. Bawipa nih Hannah cu a nau inn a kharpiak i nau a ngei kho lo. Cu tikah cun a va i nupi dang a min Peninnah an timi nih khan Hannah cu a ti hram lengmang tiah Cathiang nih a ti. A ti hram lengmang tawn ti kha a engtaitu nih khan amah cu thinhunter awkah a ti hram lengmang. Van zoh hmanh u, inn khat ah um ṭimi pakhat cu fa a ngei i pakhat cu fa a ngei kho lo. Fa a ngei mi nu nih khan fa a ngei kho lo mi nu kha a zawmhtaih. A ti hram lengmang i a thin a hunter lengmang. Sinain Hannah thinlung hi zeitluk in dah a mak ti si ahcun hi tluk in Peninnah nih a thin hunter awkah a ti hram lengmang ko nain zeitik hmanh ah Hannah nih a let bal lo. Zeitik hmanh ah Hannah nih a lehrulh bal lo. Khatluk in Peninnah nih a zawmhtaih, a ti hram, a thin hun ding in a ti lengmang ko nain zeitik hmanh ah Hannah nih cun Peninnah kha a let lo. Zeidah a tuah timi kha caang riatnak in caang kuanak in kan zohṭi hna lai. Sorry, caang kuanak tu kha kan zohṭi hna lai. Cun Shiloh i an ei an din dih khan Hannah cu a tho. Cun tlangbawi Eli cu Bawipa biaknak inn innka tungpawng i ṭhutnak ah khan a ṭhu. Ka nolh ṭhan lai. Cun Shiloh i an ei an din dih khan Hannah cu a tho. Cun tlangbawi Eli cu Bawipa biaknak inn innka tungpawng i ṭhutnak ah khan a ṭhu tiah a ti. I Hannah cu khatluk in a dirhmun kha zeitluk in a har ti si ahcun a pawngkam i a ummi nu nih a thin hunter dingah a ti hram lengmang. Kum khat hnu kum khat in a ti. Chikkhat te lawng a ti hrammi khi si lo mu. Kum khat hnu kum khat in a ti hram lengmang. Asinain Hannah nih cun Peninnah kha let loin lehrul loin Bawipa sin tu ah rat kha ai thim. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A dirhmun kongkau ah khan a tonmi kongkau ah khan Bawipa sin rat tu kha a rak i thim i Bawipa sin tu ah khan a rak ra. Biakinn inn ka tung pawng ah khan a ṭhu tiah ti. Tlangbawi Eli cu cun ti Hannah cu a lungre a thei ngaingai i Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai tein a ṭap. Cun biatiamnak a tuah i, Maw ralkapbu Bawipa, na salnu intuarnak hi na ka hmuhpiak i na ka cinken i na salnu kha na philh lo i na salnu hi fapa na ka pek ahcun a nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka pek lai i lu-ei nam nih a lu kha a tawng lai lo tiah a ti. Hika zawn ah caang kuanak ah kan hmuh khawhmi cu cu na ti silo i an ei an din dih khan ti Hannah cu a tho colh ti an ei an din dih khan Hannah cu a tho i ti Cun tlangbawi Eli cu Bawipa biaknak innka innka tung pawng ṭhutnak khan a ṭhu ti. Cun Hannah cu a lungre a thei ngaingai i Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai in a ṭap ee tiah a ti. Hannah cu rawl a ei ko, a ding ko, a ei ko nain cu rawl thawthaw a ei ko nain a ding ko nain cu a ei a dinmi nih khan diriamhnak taktak a pe kho ti lo. A thinlung kha diriamhnak taktak a pe kho lo. A ei a din ko nain cu a ei a dinmi nih cun a di a riamhter kho ti lo. Cu tikah Hannah nih ai fianmi cu Bawipa lawnglawng nih hin ka nunnak di hi a riamhter khawh ti kha ai fiang. Amen. A din a eimi nih khan a nun kha a di a riamhter kho ti lo. Cucaah cun pei si lo i an ei an din dih hnu ahcun Hannah cu a tho ti. A ruang cu a din a ei dih hnu zong a di a riam ti lo. Cucaah cun a tho i ti Bawipa sin tu ah khan biakinn tu ah a rak ra tiah ti. Cu tikah Hannah nih ai fianmi cu ka din eimi nih hin ka di a ka riamhter kho lo ti ka hngalh i Bawipa lawnglawng nih hin ka nunnak di hi a riamhter khawh ti kha fiang tein a hngalh. Cu tikah cun Hannah cu Bawipa sinah khan a rak ra i Bawipa hmaiah a mitthli a tla tiah a ti kha. Zohhmanh u, Hannah cu a lungre a thei ngaingai ti Bawipa sinah thla a cam i ti lunghno ngai in a ṭap. Bawipa sinah thla a cam i lunghno ngai in a ṭap ti Hannah cu a mitthli a tla. Khuaruahhar tuk simi cu Hannah mitthli cu bia bantuk a rak si. Mitthli kha a Hannah mitthli cu bia bantuk a rak si i cu cu Bawipa nih a relpiak khawh dih a mak khawh ning cu kha ka nolh ṭhan lai. Hi lio caan ah Hannah cu thla a cam i lunghno ngai tein a ṭap ti. Cu a mitthli a tlami bak cu Bawipa nih bia bantukin a relpiak khawh dih a ti. Kha kan zohṭi rih hna lai. Cun a ti, biatiamnak a tuah i a timi cu, Maw ralkapbu bawipa, na salnu intuarnak hi Na ka hmuh piak i na ka cinken i ti na salnu hi na ka philh lo i na salnu hi fapa na ka pek ahcun a nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka pek lai i lu ei nam nih a lu kha a tawng lai lo tiah ti. Khattelei kan chim si ahcun Bawipa ka ningzahnak hupnak ding ca hin fa hi rak ka pe, fapa rak ka pe ti. Ka ningzahnak huhnak ding caah hin fapa rak ka pe law cucu na ka pekmi fa cu nangmah kan pek ṭhan lai a ti. Hannah thlacam hi tawk hmanh u, amah ca hmanh ah thlacam lo dakaw. Bawipa pek ṭhan dingah thla a cam. Bawipa, kei cu a pawitu lawng ka si la. Hi fapa te hi ka ningzahnak huhphenhnak ding caah hin rak ka pe law cu fapa cu nangmah kan pek ṭhan lai. A nun chung vialte nangmah kan pek ṭhan lai ti. Bawipa sin i a halmi hi amah ca lawng hmanh ah si loin Bawipa pek ṭhan dingah a hal. Bawipa hmai i thla a cam lengmang lio ahcun ti Eli nih a kaa kha a rak i chingchiah ti Hannah nih cun ti a lung chungin a chim ti a hmur lawng kha an caang i a aw cu theih a si lo ti. Ka ruatmi cu Hannah nih cun ti a lung chungin a chim ti cu mu. A lung chung i a chim ti a hmur lawng kha a si lai cu. A hmur lawng kha a caang i ti a aw cu theih a si lo tiah ti. Ka ruahmi cu Hannah nih hin aw thangpi in a rak cam cang lai i atu i hi cu a aw hmanh chuah ding a ngeih ti lo tiang khi si cang lai. Ka chimmi nan fiang maw? Thinlung dihlak kekkuai dihlak in Bawipa hmai ah ai buk dih cang ca khan a aw chuah ding hmanh hi a va nei ti lo si men lai. Zeicahtiah Baibal nih a aw kha theih a si ti lo ti. A hmur lawng a cang cang ti. Aw chuah ding tiang a neih lo tiang thlah cam cang si lai cu. Cucaah ti tlangbawi Eli nih khan zuri nu ah a rel. Zuri nu ah a rel. A fiang tuk. A thinlung dihlak Bawipa hmaika a bungh dih cikcek tikah thinlung kekkuan thla a cam tik i a aw chuah ding hmanh a va neih lo tiah ka cun tlangbawi Eli nih cun a rimi nu ah a rel cang. Cun Eli nih amah cu a thawh i, Zei can dah na rit lai? Zei can dah na rit lai? Na zu cu chia cang ngat a ti. Hika zawn ah hin Eli hi Bawipa tlangbawi a si ko nain a rak hmu kho ve lo. Thinlung kekkuai in thla a cammi nu cu aw chuah ding hmanh nei lo tiang in a hmur lawng a cawlcangmi nu thinlung kekkuai in aw hmanh chuah ding nei lo tiang in thla a cammi nu bak cu tlangbawi Eli nih zuri nu ah a rel sual. Cucaah na zu cu chia cang ngat. Zeican dah na rit lai? Na zu cu chia cang ngat a ti. A fak ngai dawkaw. Kan pa le a thli tein zu an din ko mi hmanh an nupi le nih zut rim na nam e an ti le dai ko. Ya ka din lai an ti. An din ko mi hmanh khi zurim te na nam an ti hmanh ah a tlok bak in an tlok. Ding lo chinchin hna selaw a thongh hmanh an thongh hna lai. Tlawmpal te din ko mi bak kha a nam mi na lo e van ti bak an thinhan khawh ning. Ka ruahmi cu hei ding chin hei ding lo chinchin hna sehlaw khi lio caan hei ti hna sehlaw zeitik hin dah an leh hna hnga ka ti. Cu tluk i mi lungrethei nu, zomhtaihmi nu, ti hram lengmang mi nu, a lungfak seh tiin heh tiah ti hram lengmang mi nu, a va sin hmanh ah phuang ngam lo, phunzai ngam lo in Bawipa sinah a ra i a thinlung dihlak a rak bungmi nu bak tlangbawi Eli nih zuri nu ah a ruah bak ko. Zeitiang dah na rit lai? Na zu cu chia cang ngat te. Hi ka zawn ah hin biakinn ah rak ra law zan khuadei te khi na thinlung kekkuain thla rak cam law aw chuah ding hmanh na neih lo thazaang hmanh na neih lo hi ti na zau lio ah khin na pastor hi rak ra seh law ziah na rit ko ya zu cu na rit ko tiah in ti seh law zeitindah na leh hnga zeitindah na leh hnga Sihmanhsehlaw Hannah nih a leh i a si lo a leh dan hi zoh hmanh u a si lo ka bawipa lungrethei ngaingai in a ummi nu ka si ka si lo ka bawipa ti tlangbawi Eli bak kha a si lo ka bawipa lungrethei ngaingai in a ummi nu ka si mitsur hang siseh zu siseh ka ding lo sihmanhsehlaw a ti bawipa hmaiah ka lungthin ka bungh a si mitsur hang siseh zu siseh ka ding lo ee mi lungre a thei ngaingai mi nu ka si bawipa hmaiah ka thinlung dihlak he ka bungh a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A lung a fak lo. Tlangbawi Eli nih a hmuh ning ai palh bak. Khat tluk in a thinlung a bungh lio ah zuri nu a rel nain a lung a fak lo. A thin zong a hung lo. Zeitluk in dah Hannah thinlung he ai dawh. Zeitluk in dah Hannah thinlung he a nem. Hannah hi a thil a rit tuk dakaw. Mi lungre thei ngaingai mi nu ka si ti kha a lungre a thei tuk na a thinlung a nem tuk. Amen. Hannah cu a lungre a thei tuk na a thinlung a nem tuk. Ka nolh la mu. Hannah cu a lungre a thei tuk na a thinlung a nem tuk. Khuaruahhar tuk si. Lungre theih si thinlung hah cu zeitin Bawipa nih rian ṭuan khawh lai. Kan lungre a theih, kan lung a hah ahcun zeitindah Bawipa nih rian ṭuan khawh lai? Hannah cu a lungre a thei tuk nain a thinlung a nem tuk. Na salnu hi ti nu ṭhalo ah ka rel hlah. Zeitintiah ka lungretheihnak le ka ngaihchiatnak pei ka chim lengmang mi hi a si cu tiah a ti. Hannah nih cun amah a zawmhteihtu, a nehsawhtu Peninnah kha a let lo. Ka kha hmanh a let lo. A va sin zongah na nupi pakhat nih mate hin a ka ti hi na zoh sawh la maw a ti lo. A va Elkanah sin zongah a phunzai lo. A lungretheihnak tu kha Bawipa inn ah a rak ra i Bawipa tu kha a rak chim. Cucaah cun pei Bawipa nih Hannah mitthli cu bia in a relpiak i a theihpiak cu zoh u sih zaangfahnak tein Salm 38 kau ta u sih. Salm 38 caang kuanak. Salm 38 caang kuanak. Bawipa ka duhmi cu na hngalh. Ka hramnak vialte cu na theih dih. Salm 38 caang kuanak. Bawipa ka duhmi cu na hngalh. Ka hramnak vialte cu na theih dih ti zoh hmanh u. Bawipa ka duhnak cu na hngalh ti ka hramnak vialte kha na theih ti cucaah cun Hannah mitthli cu bia bantuk a si i Bawipa nih a relpiak khawh dih. Nihin ah hin thlacam thiam a hau lo amen. Biachim thiam a hau lo, thlacam thiam a hau lo. Ra na thinlung dihlak kha Bawipa bung law na mitthli te kha Bawipa nih cun zeidah na chim duh timi kha bia bantuk in an relpiak khawh dih. Amen. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ya thlacam thiam nei tim, ya biachim thiam nei tim. A ho ṭung lo. Kan pa nih cu kan duhmi a hngalh. Kan hramnak vialte hi a kan hmuhpiak, a kan theihpiak. Hannah thlacammi te kha zoh tuah u. Bia tampi a chim ṭung lo ee. A thinlung dihlak kha Bawipa sinah bung i mitthli kekkuan a ṭap. Cu a mitthli cu Bawipa nih bia bantukin a relpiak khawh. Atu i Salm 38 caang kua ka relmi nih a langhtermi cu Bawipa nih hin kan mitthli holh hi a hngal. Mitthli hi a holh dakaw. Kan mitthli bia a chim dakaw. Kan thinlung, kan ṭah aihramnak hi Bawipa nih a kan theihpiak tuk aw. Kan hmurkan kan chim ngam lomi, kan chim khawh lomi, kan thinlung in kan tuarmi vialte, kan thinlung in kan hram ainak vialte hi Bawipa nih cu a kan theihpiak dih. Zei ruangah a kan sertu a si caah si. Amen. A kan sertu a si caah kan thinlung in kan hmurkan kan chuah ngam lomi tiang khin Bawipa nih cun a rak kan hmuhpiak dih, a rak kan hngalhpiak dih. Zei ruangah a kan sertu a si caah si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. An sertu nih cun an hngalh tuk. Na thinlung ah zeidah um ti a hngalh tuk. Na mitthli a tlak tikah zei bantuk mitthli dah a si ti hi an hngalhpiak. Cucaah cun kan re a theih tikah, kan thil a rih tikah kan pawngkam chim an hau lo. Bawipa inn tu ah ra hna usih law Pathian hmai ah hin kan thilrit hi rak chan hna usih. Re a thei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai ti. Bawipa nih bia kan kamh. Cu tikah a thlacamnak cu Bawipa nih a lat ma lat lo zoh tuah usih. Hannah thlacamnak kha Bawipa nih a lat ma lat lo. Samuel pakhatnak del khat cang hlei sarih ka rel lai. Cun Eli nih a leh i, dai tein va kal ko. Israel mi Pathian nih amah na halmi cu in pe ko seh tiah a ti. Caang 18. Cun anih nih na salnu nih na mit ah duhdawtnak hmu ko seh tiah a ti. Cun minu cu a kal i rawl kha a ei i ngaihchia mithmai a pu ti lo. Hannah thlacamnak cu Bawipa nih a leh bak. Bawipa nih tlangbawi Eli hmangin a leh. Eli nih a leh i a ti, dai tein va kal ko. Israel mi Pathian nih na halmi cu in pe ko seh. Israel mi Pathian nih Hannah na halmi kha in pe ko seh. Dai tein va kal. Na thlacamnak kha Bawipa nih in let ko seh a ti. Cun Hannah nih na salnu nih na mit ah duhdawtnak hmu ko seh. Na salnu nih na mit ah duhdawtnak hmu ko seh tiah a ti. Cun ti minu cu a kal i ti rawl a ul ti lo Bawipa nih thlacamnak a leh cang caah khan rawl a ul ti lo rawl kha ei i ti ngaihchia mithmai a pu ti lo tiah a ti. Zei ruang ah dah ngaihchia mithmai a pu ti lo Bawipa nih a leh cang cu. A thlacamnak kong kau ah khan Bawipa nih tlangbawi Eli hmang in a leh cang caah khan ngaihchia mithmai a pu ti lo. A mak tuk. Bawipa nih a thlacamnak kha bia in a leh hmasa. Mithmuh in a let rih lo kha mu. Fa cu a hmu rih lo kha mu. Bawipa sinah thla a cammi kha Bawipa nih mit in hmuh ding in cun a let rih lo nain a bia in a leh. A bia a rang hmasa. Sihmanhsehlaw Hannah nih cun Bawipa bia kha a tling hrimhrim lai ti kha a zumh. A mit in thlacamnak lehnak cu a mit cun a hmu rih lo, bia lawng in a ra rih. A mit in a hmu rih lo nain cu bia cu a tling lai ti kha a zumh caah fek tein ai tlaih. Kha. Hi ka zawn ah hin khuaruahhar tuk simi cu Hannah nih cun tlangbawi Eli nih a chimmi bia te kha a thinlung dihlak in ai lak i Hannah nih cun cu bia cu zumhnak in ai tlaih. Cucu zeidah a si? Israel mi Pathian nih na halmi cu in pe ko seh timi te kha zumhnak in ai lak i a thinlung chungah fek tein cu bia cu ai tlaih. Bawipa biakamnak kha ai bochan. Bawipa nih zeizong vialte hi a ṭhatter lai ti kha a zumh bak. Cu tikah fa cu a mit in a hmu rih lo nain cu bia nih cun Hannah cu lunglawmhnak in a khahter tiah ti kha. Asiahcun Samuel pakhatnak dal khat cang 19 kha rel ṭhan u sih. Samuel pakhatnak dal khat cang 19. Zingka tein an tho i Bawipa cu an biak i Ramah khua i an inn ah khan an tlung. Cun Elkanah nih a nupi Hannah kha a hngalh i Bawipa nih amah kha a philh lo. Cun a caan a tlin tikah Hannah cu fa a pawi i fapa a hrin. Amah cu Bawipa sinin ka halmi a si tiin a min ah Samuel a sa. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I Bible nih cun a thlacam tlangbawi Eli nih a leh in thlakhat maw thlahnih maw a kum maw ti kha a caan kha Bible nih a ṭih cian a chim lo. Cucaah cun zeitik ah dah nau pawi timi cu zei can dah a rauh timi cu Bible nih a chim lo caah khan kan thei kho lo. Asinain Hannah cu Bawipa bia in thazaang a la i cu Bawipa bia nih cun intuar khawhnak kha a pek. Cu tikah Bawipa nih a tak in cu a bia cu a tlinter timi kha tunai kan van relmi ah khan kan hmuh khawh. Zeicahtiah Bawipa nih amah cu a philh lo tiah ti khuaruahhar tuk si. Elkanah nih a nupi Hannah kha a hngalh i ti Bawipa nih amah kha a philh lo ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitindah thinlung kekkuai in Bawipa hmai thla a cami cu Bawipa nih cu a philh khawh hna hnga? Thla na cammi vialte hi Bawipa nih pakhat hmanh a philh lo. Amen. Thla kan cammi vialte hi pakhat hmanh an vaivuan lai lo. Hallelujah. A caan a zat tikah dawh tuk in a let 30, a let 60, a let 100 in kan zun te lai. A lo tlau lo. Kan mitthli hi a lo tlau lo. Kan kekkuaimi hi a lo tlau lo. Kan nun kan i pekmi hi an lo tlau lai lo. Bawipa nih a philh lai lo. Mi thla ka campiak tik hna khin ka campiakmi nih cun an ka philh lengmang. Sinain Bawipa nih a ka philh lo ti cu ka hngalh. Cucaah Hannah kha Bawipa nih a philh lo. Thla a rak cammi kha Bawipa nih a philh lo. Nihin ni ah thinlung kekkuai in Bawipa sinah thla kan cammi zeitindah kan pa nih cu a kan philhpiak khawh lai? Kanmah caan tu ah si loin amah caan ah a tlinter hrimhrim ko lai. Cun a caan a tlin tikah Hannah cu fa a pawi i ti fapa a hrin ti fapa kha rak halmi si cu mu fapa a hrin i ti amah cu Bawipa sinin ka halmi a si tiah a min ah Samuel a sak ti. Samuel ti a sullam cu zeidah a si ti ahcun Bawipa sinin ka halmi a si tinak si. Ka nolh ṭhan lau mu. Samuel ti a sullam cu amah cu Bawipa sinin ka halmi a si ti a mak tuk. Samuel min sullam hrimhrim hi a mak tuk. Amah cu ti Bawipa sinin ka halmi a si ti kha a mak tuk. Zomhtaihmi nu, sersetmi nu, ti hram lengmang mi nu cu Bawipa hmai ah a rat tikah a kehkuai tikah cun Bawipa nih Samuel a pek i Samuel cu mi sawsawh si lo. fa sawhsawh si lo Samuel cu prophet a si. Bawipa nih fapa a pekmi kha fapa sawhsawh si lo prophet a si lawng hmanh si loin Samuel cu Israel mi a donghnak cem i biaceihtu zong a si chih fawn. Thlacamnak in hmuhmi hi a sawsawh a si bal lo. Amen. Thinlung kekkuai in thla kan cammi kan hmuhmi theipar cu a sawsawh an si bal lo. Fa sawhsawh a si lo ee. Samuel cu fa sawhsawh si lo ee. Pathian prophet a si lawng hmanh si loin Israel mi biaceihtu si i amah pin khin biaceihtu an um ti lo. Amah khi Israel mi a donghnak biaceihtu si. Zeitluk in dah Hannah nih Bawipa bia kha fek tein ai tlaih tikah cun Bawipa caan a phak tikah cun zeizong vialte hi ai dawh dih timi kha kan hmuh khawh. Kha a si ahcun caang 20 le caang 7 in caang 20 le caang 8 ka rel lai. Zaangfahnak tein caang 20 le caang 7 in caang 20 le caang 8 ka rel lai. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlenh cang. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlenh a si tiah a ti. Cun khika ah Bawipa kha an bia ti. Mah te cu ka van nolh ṭhan lai mu zaangfahnak tein. Samuel pakhatnak dal khat caang 20 le caang 7 in caang 20 le caang 8. Hi ngakchia caah hin thla kha ka rak cam ti. Cun Bawipa nih ka halnak kha a ka pek ti. Cucaah ti Bawipa kha amah cu ka hlenh cang ti. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah hlenh a si tiah ti. Cun khi ka ah Bawipa kha an biak tiah ti. Amak ka ti tukmi cu hi ka zawn ah hin Hannah nih thla a rak cammi hi ai chingchiah ti fiang tuk. Bawipa sinah thla a rak cammi Hannah nih ai chingchiah ti fiang tuk. Biakamnak a rak tuahmi kha a philh lo. Biakamnak dawh rak tuah kha aw. Zeitindah ti? Maw ralkap bu Bawipa ti, na salnu intuarnak hi na ka hmuhpiak i na ka cinken i na salnu hi na philh lo i na salnu hi fapa na ka pek ahcun na ti. A nun chung vialte amah cu Bawipa sinah ka pek lai i lu einam nih a lu kha a tawng lai lo tiah a ti. Bawipa, fapa na ka pek ahcun nangmah hi a nun chung vialte kan pek ṭhan lai tiah bia a rak i kam. Cu bia a rak i kam i thla a rak cammi cu Hannah nih a philh lo. Cu tikah cu bia ai kam bantuk te cun Bawipa sinah a rak ra i a biakam bantuk tein Samuel cu a rak pek ṭhan. Zohhmanh u, hei tuak u law, caan saupi fa ngei kho lomi a rak si. Thinlung kekkuai in thla a cam i Bawipa nih fa a pek. Sau hmanh an um ṭi lo. Tuak hmanh u. Nu le pa hna, fale he um ṭi hi nan duh ko lo maw? Ka nu le pa zaangfahnak tein rak ka let tuah u. Nan duh ko lo maw? Na fa he um ṭi cu na duh tuk dingmi si ko. Hannah nih teh a duh ve hnga lo maw? Hannah nih teh a duh ve hnga lo maw? Sinain Hannah nih ai fianmi cu hi Samuel hi Bawipa nih a ka pek ti ai fiang tuk. Bawipa nih a ka pek ca hin Bawipa hi ka pek ṭhan awk a si ti hi ai fiang tuk. Bawipa sin pek dingah khan ai ready tuk hringhran. Bawipa sinah Samuel pek ding kha Hannah nih ai buaipi naisai lo. Siang taktak in Bawipa nih a ka pek bantuk tein ka fapa hi siang taktak in Bawipa ka pek ve lai a ti. Cu ngakchia te bak cu Bawipa sinah a rak ratpi i tlangbawi Eli sinah a fapa te cu a rak pekchanh. Pathian sinin a rami cu amah sinah a kal ṭhan ding a si timi kha Hannah nih cu ai fiang tuk. Ka nolh ṭhan lai mu. Bawipa sin in a rami cu Bawipa sinah a kir ṭhan dingmi a si ti ai fiang tuk. Cucaah cun siang loin a um lo. Khatluk in a pakhatnak ah a hrinmi a fater, a fapa a fater bak kha Bawipa kha a pek ṭhan siang ko. Cu pek ding ahcun zeihmanh ai buaipi lo i cu pek ding ahcun siang ngai in ai ready tuk. Cucaah cun zeitluk in dah Hannah hi zumhnak ah zohchunh awk tlak a si. Zeitluk in dah Hannah nunnak hi cawn awk a tlak. Nihin ah minung tampi cu bia kan i kam cio cu. Thla kan cammi ah khin bia kan i kam i a tampi. Tunai ah kan singkar zong nih ti ko lo mei. Bawipa na ka damter ahcun tette ka khan lai ka ti nain ka rak khang bal lo a ti kha mu. Tuzan ah cun ka khan ti kha. Kan tampi lai. Bawipa lahkhah hong ka keih law cheuhra cheukhat tam deuh kan pek la kan, kan ti. Outri tam deuh hong ka ṭuanter law mission ka thlah hna la kan ti. Rian ṭha deuh hong ka pe law Bawipa na rian ṭuannak caah ka hman la tiah bia kan i kam i thla kan cam. Bawipa nih kan thlacam a kan leh cu zei ruangah a rian ṭuannak ca na hal cu teh. Amah ca na hal ca an pek bak. An pek nain Na kut cung i a phak taktak ti ahcun siang tein Hannah bantuk na pe duh nai sai lo. Ka chim lengmang i ka chim ko rih lai. Kan upa pakhat nih a rak chimmi cu siang ka kai i tanghra awn ka duh tuk i Bawipa tanghra na ka awnter bak ahcun kan cawpi thawhlawm ah kan pek la tiah bia kai kam ti. Thla ka cam ti Bawipa tanghra awn ka duh tuk i na ka awnter ahcun kan cawpi thawhlawm ah kan pek la ka ti ti. Tanghra cu Bawipa nih a ka awnter taktak ti. Kan cawpi pek ding cu si cang i thawhlawm ah ka nu ka chim i a siang lo ti. A donghnak kan cawpi cu amah thih tein a thi ti. Nihin ah hin bia kan i kam. Bawipa, zarhpini te hi cu nangmah thangṭhat kan duh. Zarhpini rian ṭuan lo dingin off day mu zarhpini rian ṭuan lomi rian rak kan pe tiah thla kan cam. Bawipa na kan pek taktak. Asinain zarhkhat zarhhnih cu kan i pum nain a zarh thumnak a zarh linak ahcun hmuh khawh kan si ti lo. Voi zeizah dah Bawipa sinah biakamnak kan tuah? Mihin na ka tuah piak cu mihi kan pek la tiah kan ti. Bawipa nih a kan tuah piak i pek caan a van cu taktak tikah kan siang naisai lo. Kan siang naisai lo. Bawipa ka vision na thi rak ṭhatter law nangmah na ram kauhnak caah hi zat bak kan pek la kan ti. Bawipa nih khuaruahhar in kan vision na thluachuah pek pek caan a cut tikah kan pe siang naisai lo. Zeitluk in dah zumh awk tlak lo minung kan si. Zeitluk in dah zumh awk tlak lo minung kan si. Hannah cu zeitluk in dah zumh awk a tlak. Thla a cammi ti ah khan a chim bantuk tein a tuah Bawipa min thangṭhat si ko seh. A chim bantuk tein a tuah tikah zeitluk in dah thluachuah co timi kan zoh ṭhan hna lai. Fapa pakhat lawng te a ngeihmi bak kha Bawipa kan pek lai tiah bia a kam bang in a pek taktak. A pek hnu ah zeidah a cang zoh ṭhan hna usih. Cu a pekmi cu zeidah kan hmuh khawh rih zaangfahnak ten Samuel pakhatnak dal hnih kha si cang lai. Samuel pakhatnak dal hnih Caang 20 in caang 21 ka rel lai. Samuel pakhatnak dal khat dal hnih caang 20 in caang 21. Cun Eli nih Elkanah le a nupi cu thluachuah a pek hna i Bawipa sin i a hlenhmi thawng hin hi minu hin Bawipa nih fa in pe hna seh tiah a ti. Cun annih cu an inn lei ah an rung an rung ṭhan, an tlung ṭhan. Cun Bawipa nih Hannah cu a vung ven i fa a pawi i fapa pathum le fanu pahnih a hrin hna. Cun ngakchia pate Samuel cu Bawipa hmaiah cun a ṭhang ti. Khate kha kan van rel hmanh lai mu. Cun ti Eli nih ti Elkanah le a nupi cu thluachuah a pek hna i ti Bawipa sin i an hlenhmi thawng hin a ti zoh hmanh u. Samuel an peknak thawng in ti si cu mu. Samuel an peknak thawng in Bawipa sin i a hlenhmi thawng hin hi minu hin Bawipa nih fa in pe hna seh tiah a ti ti. Cun annih cu an inn lei an tlung ti. Cun Bawipa nih Hannah cu a vung ven i fa a pawi i ti. Fapa pathum le fanu pahnih a hrin hna ti. Samuel an peknak thawngin Bawipa nih fapa pathum le fanu pahnih a pek ṭhan hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Rak ka zul u Bawipa kan pekmi hi zeitik hmanh ah a sung ti um bal lo. Hallelujah. Bawipa na pekmi hi ka sung tiah ruat lai ci aw. Bawipa kan pek tikah hin aw kan sung bal lo. Bawipa kan pekmi hi a sung ti um bal lo ee. A sung bal lo. Chikkhat te cu a sungmi a lo. Chikkhat te cu a sungmi lo. Zeicahtiah Hannah nih Samuel a van pek tikah khan fa a nei ti lo. Chikkhat te cu a sungmi lo nain a nu a kan zoh a si ahcun cu Samuel a peknak thawng bak in cun Bawipa nih fapa pathum le fanu pahnih a pek ṭhan ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Zeitluk in dah a miak ti ko sih. Zeitluk in dah Bawipa kan pek tikah thluachuah kan caah a si zia. Kan pekmi hi kanmah thluachuah si ee. Hannah nih Samuel a pek te cu Hannah thluachuah lila si ko cu te. Fapa pathum le fanu thluachuah bak pei Bawipa nih a pek cu. Cu fapa pakhat a peknak thawngin fapa pathum le fanu pahnih bak Bawipa nih thluachuah a pek rih. Ka rel i ka khuaruahhar tuk. Hannah nunnak ah hin nun cawn ding mi tampi ka ngei timi ka hmuh khawh. Zeitluk in dah zumh awk tlak nu a si. Zeitluk in dah a lung a saumi nu si. Zeitluk in dah zumhnak a ngeimi nu si. Zeitluk in dah Pathian bia kha a tlin rih lo hmanh ah a tlin tiang ai tlaihmi nu a si zia kha zeitluk in dah a nunnak hi cawn awk a tla. Kha Rom dal 11 kau tau si. Rom dal 11 Caang 30 le caang thum in caang 36. Pathian hi a va rum hringhran dah. A fimnak le a hngalhnak hi an va thuk hringhran dah. Biakhiahnak a tuahmi aho nih dah a sullam an phurh khawh lai? A thil ti ning hi aho nih dah an hngalh khawh lai? Cathiang nih Bawipa cu aho nih dah a lungthin an hngalh? Aho nih khin dah ruahnak an cheuh khawh? Cham ṭhan dingin aho nih dah zeitel an pek bal tiah a ti bang khan a si. Zeicahtiah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si. Zeizong vialte hi amah thawng in ummi an si. Amah ca an si dih. Pathian cungah sunparnak cu zungzal in um ko seh. Amen. Zeicahtiah a ti, zeizong vialte hi amah nih a sermi an si ti a pakhatnak ah, a pakhatnak ah zeizong vialte hi amah nih a sermi an si dih ti tuzan a rami vialte Bawipa nih a sermi lawngte kan si dih. A pahnihnak ah zeizong vialte hi amah thawngin a ummi an si dih ti Bawipa thawngin a um dihmi lawngte kan si. Zeizong vialte amah ca an si dih ti hallelujah. Zeizong vialte hi Bawipa ca a si awk a si. Hannah nih thla a cammi cu amah ca hmanh ah cam loin Bawipa ca a cam. Khuaruahhar tuk a si. Hannah nih cun a ningzahnak khuhnak ding caah khan Samuel kha a hal. I Samuel a van pawimi te le a van hrin khawhmi ah khan ai za cang. Ka nolh la mu. Hannah cu Bawipa nih a thlacam a van leh i a ningzahnak nau ngeih khawh lonak a ningzahnak te a van huhphenh piakmi cungah khan ai lawm tuk cang. Naute a van pawi i a van hrinmi te ah khan a lung a awi tuk cang. A lung ai lawm tuk cang. Samuel a hmuh ah khan ai za tuk cang. Cucaah lunglawm tein Bawipa kha a pek khawh. A hmuhmi te ah khan ai lawm tuk cang. Cucaah cun lunglawm taktak in, siang taktak in Bawipa kha a pek khawh. Mihi te ah hin zeidah ka thinlung ah ka rel lio pian a rak ra ti cu aw Hannah cu Samuel a pawimi le a hrinmi te an pei a rak i zat tuk cang hi. Cu ahcun Bawipa a za tuk cang ti. Mah ca cu ka hrinmi fa cu nangmah ca si cang ti. Zeizong vialte hi Bawipa nih a ka pekmi a si ti hngal law ei awk na ngeih pin a hlei vuang. Ei awk na ngeih ahhin a za tuk ee tiah na lung ai lawm tuk cang lai. Nei lawm tuk cang lai. Zeidah a ka hmuhsak? Hi Hannah a tehmi te hi ka tehmi hi ai lo hnga maw tiah ka ruah mi te um. Cucu zeidah a si ti si ahcun Malaysia ah rian kan rak ṭuannak ah hin haikung a rak um. Rianṭuan ka kalnak lam ah khin haikung um le hai cu a tlai taktak. Hai cu a tlai taktak i a hminmi phun khi si lo. Atu Laidawr i ummi a hme nawn tete a por tete khin a tlai ngai. Nan Muslim biakinn Muslim temple chungah khin cu haikung cu a ummi si. A zeitik hmanh in va lawh khawhnak ding khi a lam um lo. Rian ka ṭuan pah ka kalnak lam ah a ummi haikung si. Voikhat cu hai ka haw tuk. Hai kha ei ka duh tuk. Ka nau kha inn bia a kal i ka ca Bawihte zaangfahnak tein khi India dawr um le ti mah dawr ah cun India dawr ah zaangfahnak ten rak ka kal piak law hai na hmuh ahcun rak ka put te tiah ka ti le kei cu a hminmi ka duh lo ka ti a nganmi a hminmi zong ka duh lo a hringmi te a hmemi te thakbare he ei dingmi ka duh tiah ka ca. A kal ko nain mak kha a um lo ti a hminmi lawng a um ti le a van caw lo. Makhan mah hai cu ka thinlung a rami cu zeizong vialte Bawipa sermi an si dih. Mah haikung zong hi Bawipa sermi si ko lo maw? Hi ka hmun te i a phuntu le a thei a tlaitertu hi vancung ummi keimah ka pa hi si ko lo maw timi pakhatnak ka ruah. A pahnihnak ah zeizong vialte amah thawng um dihmi an si ti. Hi haikung hi Bawipa thawng ummi si ti. Amah ca an si dih timi kha kei nih kei lak ve mi cu keimah hi Bawipa fa ka si le hi hai zong hi keimah ca a si ve tin kei lak. Mah bak in cun hai cu thluachuah ka pek cang. Hai, Bawipa min thluachuah na kan pek. Na thei hi kan ei hrimhrim te la ka ti. Rianṭuannak ka kal. Ka lawipa ah ka dir ṭhan i hai, Bawipa Jesuh min thluachuah na kan pek. Na thei hi kan ei hrimhrim te lai. Ka pa ta na si ka ti ka kir ṭhan. Cuticun rian ka ṭuan pah cun hai te cu thluachuah ka pek i kan ei te lai ti kha bia cu ka hei ruah lengmang. Mah lio ah rian ka ṭuanṭimi nu te Zotung nu ka hawinu te um i cu nu nih cun Kawl holh deuh khin kan i chawn. A ka timi cu he vai tayet pin cu atu le tu thluachuah na pek i kan ei te la na te la a khuh ri dong ma ma sa bu ka te atu tiang hman na ei lo na chim cu na chim lengmang nain chim ti duh hlah a ka ti a ka timi cu a si kho dingmi si lo Mu, Makkah cu zoca ti mi nih an ngeihmi si lo anmah Muslim biakinn chung i mu a ummi si e a kam i ummi si a ti. Kei nih ah a si bak te tuzan lei cu si ahcun thluachuah zong pe ti duh hlah ning ka ei khawh lo dingmi cu ka ti le ka pe ti lo. Kan lawi pah khi si, zanlei paruk kan lawi pah khi si. Hai kung cu ka pe lo nan ka mit te nih cu a ngiat ko. Kan van kal i cu lio bak cun tlawmpal kan kal bak ah kan hnu bak ah mi nu pakhat nih khin ka angki leng bak in tin a van ka tlaih ko. Bek kha kai bai rian ṭuannak bek kha a van ka tlaih i ka u a ka ti hawi ka ti hai na duh maw a ka ti ka lau tuk i ka u hai na duh maw a ka ti ka zoh i duh duh ka ti a ka ti mi cu na duh ahcun ra zok ra zok a ka ti bek khi a ngan nuam ti kai bei lio si cu zeihmanh zong cu a ngan sata sawh sawh khi cu chungah zeihmanh um lo bek ngan mi sawsawh cu kai bei na bek ka kau a ka ti ko hai kung tang cu kan um ko na bek kau ka ti zeimi mah nun hin a ka tuahter hnga ti kai fiang lo ka bek cu a kau i ka ṭa a bor khat ka rak ṭo law a vai a bek chung dai rak tla ding khin van ṭheh ti ko ka zoh cu Laimi an si ko zeitindah a si khawh ka ti kan i hel hna ti kan nih zong hai kan haw tuk i maka pong i a chung i ummi rianṭuantu pa kha kan i lawh kho maw tiah kan ti nan duh i hai kung nan kai thiam ahcun i lawh ko ua kan ti le ka ṭa a kai i vai na duh ve hnga maw ka ti le ka van i nau ko ti oh cu Bawipa tuah mi si cang ka theih bal mi si lo oh ka bek cu ka kau ti tang a ṭil mi hman khi kai char lo e tang a thak i a ṭil mi hman ka si lo e a mak tuk e ka bek ka kau i cu ka bek bak tla ding ca thiam tuk ve cu ka bek i tla ding bak cun a bor khat bak kha a van thlak a rih ning hi a mak ka bek khat bak khan hai cu kai put cu tluk ka hawt mi cu dawkaw a ei awk ka thei lo kai kan ko kai kan ni mah lio ahcun Cheras ah khin kanmah khuami mino pumhnak kan rak nei mah ahcun a kal ding ka rak si hi bat cu kai cit i ka bek cu ka hai cu khat taktak in kai bei Vai ka van lu i tlaihnak kha ka mu ha ha lo a hnu lei te ka va ṭut i a cung khi kei cu ka phan lo cu mu kai tlaih kho lo a tang ṭhut dan khi kai tlaih ta bak hin ka dir tlawmpal ṭhut hmailei khi hmailei bus stop ah khan a ṭum mi an um i mah a ṭum mi ṭhutnak te cu ka van i hmuh i ka ṭhu Ka kal i khuami pumhnak, mino pumhnak ahcun ka va phan ve. Ha, chim lo kum kho ti lo. Bawipa nih a ka tuah piakmi kha chim lo kum kho ti lo. Tatte ka van khan ciammam cu mino pawl nih khoi na hai can ti le an i lak dih le an ei dih. Keimah ei ding cu Me te khi pakhat te khi a tang. Cucu ka van ei ve la ti i kei lakah khin ka ei kho lo. Ka di a riam cang. Thluachuah ka pek lengmang mi te kha ei ka duh tiah kan ei te lai ka ti lengmang mi te kha Bawipa nih a ka leh cang mi ah khan ka di a riam tuk cang. Ka hawi le kom nih ka dawtmi Khrih ah ka unau nih an eimi ah khan ka di a riam tuk cang. Ka ei thai lo. Hai ka hawtmi vialte cu a di riam dih cang caah a haw ti lo. Oh, Hannah zong hi Bawipa ka ningzahnak te hong ka huhphenh piak ko. A ti tikah Bawipa nih Samuel a van pek tikah hin Samuel a pawimi le a hrinmi ah hin Hannah cu a lung ai lawm tuk cang. Cucaah Bawipa kha a pek khawh. Lunglawm tein Bawipa kha a pek khawh. Cucaah cun zeidah kan hmuh khawh rih ti si ahcun Hannah nih fapa a halmi kha khattelei kan chim si cun amah ca a rak i hal lo. Bawipa ca tu a rak hal. Bawipa inn ah a umter. Cucu Hannah nih amah le mah ai hlawt bantuk a si. Zeicah? A ca a sung tukmi fapa Bawipa a pek hna khan amah duhnak vialte a hlawt dih ti kha a lang. Tuzan ah Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Na duh bikmi na pek tikah hin nangmah le nangmah nei hlawtnak kha langhter a si. Cucaah cun a ṭha bikmi, kan duh bikmi Bawipa pe hna usih. Hallelujah. Kan caah san a tlai bikmi, kan duh bikmi, kan dawt bikmi hi Bawipa pe hna usih. Cucu mah le mah i hlawt a si. Kanmah le kanmah kan i hlawt tikah khuaruahhar in kan nunnak ah Bawipa nih rian a ṭuan. Cucaah cun tuzaan a rak rami vialte hna, na nunnak ah Bawipa nih rian ṭuan seh ti na duh ahcun nangmah le nangmah hlawt kha cawng. Nangmah le nangmah nei dawt tuk rih, nei zohkhenh tuk rih ahcun Bawipa nih na nunnak rian ṭuan kho la lo. Cucaah cun Jesuh nih ahohmanh zulh nan ka duh ahcun nanmah le nanmah nan i hlawt lai i nan vailamtahnak kha nan i put lawng nan ka zulh khawh lai ti. Jesuh Khrih kan zulh khawh nakhnga ding ahcun kanmah le kanmah kan i hlawt a hau. Kan duhnak vialte kha kan kaltak a hau. Cu lawnglawng ahcun Jesuh Khrih zultu kan si kho lai. Cucaah cun Bawipa hi a hleivuang pe ti hna hlah usih. Kan caan a hleivuang pe ti hna hlah usih. Kanmah duhmi tuah te tuah i mitku lai te hna Bible rel hmang ti hlah u. He tiah mah duhmi tuah te tuah i ihkhun cung te hna mi nih pakhat thlacam hmang ti hlah u. Na caan a ṭha bikmi Bawipa pe. Amen. Caan an petu Bawipa si lo maw? Na caan hi Bawipa nih thisen in a cawkmi si philh hlah. Nikhat man nih Jesuh thisen a si tin hmang cang. Caan hi Bawipa nih a cawkmi si. Minung nih caan kan uk lo. Atu zong nazi pariat si cang. Pasarih khirh ka duh, khirh ngah ti lo. Caan kan uk lo. Caan hi Jesuh nih a thisen bak nih a kan cawkpiakmi si. Cucaah cun Jesuh thisen man hi ṭha tein hmang. Nangmah duhnak poah hmang hlah. He tiah kan leng, kan vak, mi he piah kan i ruah i kan lawi i kan mit a ku. Cu ahcun ei Bible van rel ta lo cu kan ti hawi phung bantuk tein kan i kau tal a ngu bak in kan ngu. Aw zingka thawh i thlacam lo cu kan ti. Kan tho i a ping palo lawng te kan cam. A cheu cu an thlacam mi an i thei lo. An ngu tuk cang cu te. Cucaah cun thla kan cammi zong hi kan philh lengmang. Thla kan cammi bawi kan philh lengmang. Bawipa vial nih philh hlah seh ti kan duh. Kanmah tu nih cu kan cammi kan philh lengmang. Hannah nih cun Bawipa sin i thla cammi kha a rak philh lo dakaw. Cucaah tuzaan a rak rami hna na caan a ṭha bikmi Bawipa pe. Na ngeihmi lakah a ṭha bikmi pe. Laitlang an rak ti tawnmi cu nu le pa nih fale an ngeih hna i an ti. An fale cathiam deuh paoh hi doctor kai seh, engineer kai seh an ti ti. An fale zutama paoh hi Mizoram ah kal hna seh law Delhi hrawnghrang ah Bible siang va kai hna seh an ti. Fale ah khan a thiam bikmi, a fim bikmi timi kha kanmah cawmtu dingah kan i chiah. Hihi cu zei huaha si lo timi kha Bible siang va kai hna seh kan ti. Kha. Fakpin khua ruat tuah si. Fakpin khua ruat tuah si. Zei ruangah dah kan herh lomi Bawipa kan pek? Zei ruang dah a hleivuang hi Bawipa kan pek? Ya a ṭha bikmi kan pek lo. Hannah bantukin a ṭha bikmi kha pei kan pek ding a si cu. A ṭha bikmi a pek tikah thluachuah a co bak ve. Cucaah cun a ṭha bikmi ka pek tikah hin ka sung tiah ruat hlah. Bawipa sinah a ṭha bikmi kan pekmi hi kan sung hrimhrim lo. Thluachuah kan conak tu si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.